Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze-ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Izikhukhula. Ake sikhulume ngezikhukhula. Izikhukhula siyazazi-ke sonke ukuthi yinto ekanjani. Ngicela ube nesiqiniseko sokuthi usubscribe ku-YouTube wethu ukuze noma ngabe nini mangifaka amavidiyo ungaphuthelwa. Kanti uyakwazi nokungi-inbox ucina inamba WhatsApp la sokuchazela khona njalo ekuseni uma-ke uphuphile. Ake sikhulume ngezikhukhula. Ukuziphupha izikhukhula kusuke kubika ubunzima empilweni yakho. Ubunzima nje impela mhlambe singafanisa nokugula. Yabo. Noma mhlambe sibika isifo esingathi sivele kahle kubika ubunzima osazobhekana nabo empilweni, izikhukhula. Siyazi ukuthi nje vele nake nangokwenzeka nje into vele engathandeki leyo. Uma unombuzo ungabuza ku-comment ukuze sizokwenzela yakhe ividiyo sifake lapha ku-YouTube wethu. Nisale kahle.